ndatanze mwiriwe ku bantu mwese muri ko muradukurikirana muri kano kanya duhagaze hano hanze turi kumwe na nyakubahwa Jule uwahoze ari president w'ifata kibanza yarahagarikiye BDUSA tukaba twari kumwe nawe muri kino gikorwa ciza cari categuwe kubwo kugira ngo Ambassadeur ashobore kuza no kubonana n'abarundi hano muri Rock Island mu ntara ya Illinois. Ndaguhaye mwiriwe mutama. Mwiriwe. Kuba batakwibuka cyane ushobora kubibwira akazina kawe. Ku mazina nitwa Ndikumana Jule. Wavuze ngo wahora ariko ndicariwe. N'ubu uracari nyakubaho. Umurongozi wa BDUSA. Nuko hari haheze iminsi myinshi ntakumvisha. Sawa. Hari ibibazo nariko ndatunganya by'umuryango n'ibindi bikorwa nyene by'iwanje personnel. Sawa cyane murakoze cyane hanyuma akabazo kanje gato nagira mvuge ni gute wakiriye kijya kibazo ca Ambassadeur nyuma yuko avuze yuko bishobotse kubera ko ngo yaraganire n'ubuyobozi kubwo kugira ngo hazobe ikibazo c'ihindurwa ry'izina rya BDUSA kubera yuko igihugu kimwe kidashobora kuba mu diaspora abiri kandi Ambassadeur akaba bifisemwo imbaraga nyinshi kubwo kugira ngo ashobore kuba yofasha kugira diaspora iri ku murongo inyuma y'ivyabaye nibaza bitandukanye vyarahanyuze ku bantu benshi ico kibazo wewe ugishikiriza ko iki inyuma y'abantu batari bazi yuko kumbore hazoshika igihe iryo zina rigahinduka izina guhinduka twaraganiriye na Ambassadeur nko bivuze twaraganiriye ariko kandi uburongozi bwishira hamwe nibwo bwicara bukabona ati mbega birakwiye ko izina rihinduka cyangwa ntago bikwiye kubera impamvu ne so rero diaspora BDUSA uhereye mu ntango ni diaspora ugivuze BDUSA ni Burundi and diaspora in USA ico turakizi so rero diaspora iriho Yari iriho mbega hari ibikwiye gukosorwa cyane hari byakozwe nabi bikwiye gukosorwa ibyo ni bikwiye gukosorwa okay mutaraja kure cyane yico kibazo reka mbere nk'ubasuje inyuma gatoya kukazina ni sauti ya faraja kandi nkurira sauti ya faraja nyene igihe mwariko muritegura kwakira Ambassadeur hano mu Burundi ni kintu kimwashingiye hano muri Illinois ego warakoze mugenzanje kunkosora hano muri Illinois Rock Island ni kimwashingiye kuvuga ngo mubone ko mumutumira ngo azi kuko twumvishe ibavuza imigambi itandukanye mwebwe mwumva yoba yabakoze kunyota kuco mwari mwamutumiriye ubwa mbere ngo ndamushimire kuko n'umuntu aserukira uburundi muri kino gihugu cy'Amerika kandi abo barundi ni twebwe tugize uburundi so twabonye ko byo byiza akaza akaganira n'abarundi kuko abarundi benshi ntabwo batahura kuki dufise ubuserukizi hano muri leta zunze ubumwe za Amerika so ni ngombwa rero no kumwanya gwabaye muto nibaza ko tuzoro nkundi mwanya peut-être muri Illinois cyangwa ahandi hantu hose kugira ngo ashobore kuganira n'abarundi so akana kamaro k'abarundi twibagije ibindi bintu byose bishobora kuba bidutandukanya n'umuserukizi w'abarundi agomba kuvugana n'abarundi abarundi bagatahura impamvu ari hano wowe nk'uri hano muri Rock Island ejo hari umutwaganiriye aravuga ati sinshobora kuja mu bintu by'abarundi ntu byo kuronderera inda wewe umuntu nk'uyo muhuye ni kintu kiwo mubwira akumva ko kuja muri irishira hamwe ari kintu gikomeye cyane icambere ambaye ngo ntagomba kuja mu by'abarundi kuko ari byo kuronderera inda n'ibyahe agomba kujamo by'abakongomani umenda kubwira ikintu kimwe no kuvuga umuntu iyo wibagiye wazananye uburi kurata donc ukatakaranga kandi gutakaranga uba warazimiye uko bigenda ko ariko kose abarundi birazwi neza ko twaragiye mu bibazo ariko no tuguma mu bibazo ntidushobora guhindura turashobora ko bihinduka kandi birashoboka so inzira yonyine bishoboka mu nuko twicara hamwe nkuko twabikoze tukaganira tukaraba tukirengagiza ubudasa bwacu kuko kuba Imana yaturemye uko yaturemye
byari ibyo kudushira mu iterambere ntabwo byari ibyo kudutandukanya nakare kamo ushobora gutera ndagusubira muri gato n'ikibazo cy'inyuma mu ariko umubajije cyo gutera kamo kihava kica cugara ikibazo canje reka mbaze ikibazo gikurikiranya kubahwa mutama kuko ndabona bakurindiriye hariya kuko ari wewe wanamuzanye Ambassadeur ngaha kandi akaba ari nawe arindiriye muri kano kanya ikibazo canje ca nyuma iciwe kice cugara wewe inyuma yuko Ambassadeur amaze kuba ari ngaha akaba ari nawe wanamuzanye kubwo kugira ngo aze kuganira n'abarundi nibihe vyishimo woba wo kwerekana abantu wo kwereka abantu kubwa ko wamubonye unamwakira mu ntara yiwawe kuburyo no kubandi batashoboye gushika igihe bazaramuka baronse umwanya wo kuza hano baramutse baronse undi mwanya wo kuzoza hano kubaraba kuburyo bazosidukana niyo nka kugira ngo bashobore kuzana abanyene kuganira uce uvyishurira rimwe nakaye kamotera umurundi atyumva kuja mu mashirahamwe y'abarundi okay ikintu ca mbere uri kurandaba urabona ko nezerewe mu bisanzwe kandi cyanejereje nuko abarundi bwa mbere twashoboye kuja hamwe tuganira kigira kabiri wabonye nyine abarundi bose banezerewe no kubona nyakubahwa Ambassadeur benshi ntago bari bamuzi babaye imyaka 14 ngaha ntago ari bwabone umu Ambassadeur so ni ikintu cy'umunezero cyane hama ibisigaye navyo ku bintu by'amashira hamwe n'ibindi jewe ikintu ndaba abarundi tuje hamwe twiteze imbere uranyumva so rero inzira tugomba kuja donc gucamwo niyo yayindi ibiganiro turabembega duce mu nzira yaho kugira ngo dushobore kwiteza imbere so murakoze ikindi naco kuri wewe bavuze ati ni icahe akamonotera nyamwigenda ko ngo bacumugana mu kirundi ngo nyamwigenda ko ngo ntarimira impesha rero vyiyuri va mu kinyegero va muri iryo shamba ngwino uvugane n'abandi ngwino umenye uko igihugu kimeze urumva hariho benshi ubu batinya no kuja mu gihugu ngo mu Burundi ugiyeyo ngo kunuko ahandi bagatinya gukora imigambi yabo mu gihugu ariko deja tumaze kuronka ifoto nziza ipica nziza y'igihugu ngene imeze ni nyabagendwa ugomba gukora imigambi ntuzi yuca Ambassadeur yavuze ati jewe ndi mboneka amasaha 28 mpamagara mbaza ico ugomba hari ahantu byagucanganye ndakwereka inzira bicamo igihugu kirakenera abarundi ko batwara imigambi yabo hari kugira ngo dushikiranire mu iterambere ko bazo baba bagize ntibakurikiranye kino kiganiro bakaba batashoboye kuhashika hano iyo namba ya Ambassadeur bashobora kuyironka mu buhe buryo inama ya Ambassadeur sinzi ko kuko sinshobora kuyitanga ngende maka wenyene ashoboye kuyimerusha yabyemeye yanabivuze cyane yabivuze hariya oya ni maka mbaze so ni maka mbaze nabyo nokora murakoze